Ассаламу Ӏалайкум. Пайхамарца аьлла-кх, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна: ас сайн умматан чӀогӀа сагатдеш дерг къайлаха Делаца накъост лацар ду-кх аьлла. Асхьабаша хаьттина: къайлаха Делаца накъост лацар, иза хӀун бохург ду, я РасулаллахӀ, аьлла, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна. Иза моттарнаш лелор ду-кх аьлла-кх цо, оьрсийн маттахь аьлча, показуха олу цунах. Абу ХӀурайрас дийцина, Делан элчано олуш хезира шена аьлла, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна: къематдийнахь уггар хьалха барт хӀоттам берг Делан новкъахь дӀакхелхинаргий, Ӏилма Ӏама а деш, иза нахана дӀаӀамадинаргий, таро йолуш сагӀина хӀума елларгий ву аьлла. Делан новкъахь дӀакхелхинчуьнга Дала ша делла долу ниӀматаш дага а дахкийтина, масала, могушалла елла цунна, бӀаьрса а делла цунна, хӀора стаг ца хуьлу могушалла йолуш а ца хуьлу, бӀаьрса долуш а ца хуьлу. Иштта, иштта ас ниӀматаш а делира хьуна, хӀун дира ахь сан дуьхьа аьлла. Вукхо эр ду боху: я АллахӀ Дела, хьан дуьхьа къа а хьийгира ас, хьан дуьхьа къа а хьегна, дӀа а кхелхина, хьуна дуьхьал а веана-кх ша аьлла. Дала эр ду боху: сан дуьхьа дацара ахь леладинарг, сан дуьхьа дацара ахь динарг, харц лоь хьо аьлла. Ахь динарг нахе хьо майра ву алийтархьама дара, наха хьуна иза ала а элира аьлла. ТӀаккха Дала омра а делла, хьа а лаьцна, юьхь лаьтта тӀехула текхъеш йолуш жоьжахате чу кхуссур ву боху кхин. СубхьаналлахӀ, Дала лардойла-кх вай. Иштта Ӏилма Ӏама а дина, нахана дӀаӀамадинарг, Дала ша делла долу ниӀмат цунна дага а дахкийтина, масала, хӀора стаг а ца хуьлу, корпатал а ца хуьлу, хьекъал а ца кхочу и Ӏамада, и нахана дӀаӀамада. Ас иштта, иштта ниӀматаш делира хьуна, хӀун дира ахь сан некъахь аьлла, Дала эр ду боху цуьнга: я АллахӀ Дела, хьан дуьхьа Ӏилма Ӏама а дира ас, иза нахана дӀа а Ӏамадира-кх ас, хьан дуьхьа Къуръан дийшира-кх ас аьлла. Дала эр ду боху: харц лоь хьо, сан дуьхьа дацара ахь динарг, нахе хьо Ӏилма долуш ву алийтархьама дара ахь динарг, наха хьуна иза ала а элира аьлла. Иштта иза хьа а лаьцна, юьхь латта тӀехула текхъеш йолуш жоьжахате чу кхуссур ву боху. СубхьаналлахӀ, Дала лардойла-кх вай. Таро йолуш сагӀина хӀума елларг хьа а валийна, Дала ша делла долу ниӀматаш цунна дага а дахкийтина, масала, хӀора стаг ца хуьлу таро йолуш, сагӀа даккха аьтту болуш, нахана гӀо дан аьтту болуш, эр ду боху: ша иштта, иштта ниӀматаш делира хьуна, хӀун дира ахь сан новкъахь, хӀун дира ахь сан дуьхьа аьлла. Вукхо эр ду боху: я АллахӀ Дела, хьан дуьхьа нахана гӀо дира ас, сагӀа а даьккхира ас аьлла. Дала эр ду боху: харц лоь хьо, сан дуьхьа дацара ахь динарг, нахе хьо комаьрша ву алийтархьама, нахе хьо хьаставойтархьама дара ахь динарг, наха хьуна иза ала а элира аьлла. Иштта иза хьа а лаьцна, юьхь латта тӀехула текхъеш йолуш жоьжахате чу кхуссур ву боху. СубхьаналлахӀ, АллахӀ Дала лардойла-кх вай, махкахой, вай ма чӀогӀа нахала доккху вай динарг, вай ма чӀогӀа дийнахь а, буса а кхайкхадо вай динарг, вай ца динарг. ТӀаккха хаттар кхоллало-кх: Делан дуьхьа хуьлу теша вай иза? Пайхамара аьлла-кх, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна: «Иннамал аъмалу бинният», массо а Ӏамал ахь хьан нийате хьаьжжина ю аьлла. Оьрсийн маттахь аьлча, поистине дела оцениваются по намерениям олу-кх. Вовшийн хаза къамелаш дан тарло вай, вовшийн Делан дуьхьа ду бохуш мохь бетта тарло вай, делха хаза къамелаш деш. Вовшийн Ӏехо тарло вай, амма валлахӀи, АллахӀ Дела Ӏехалур вац шуна вай. ХӀокху чохь дерг гуш верг АллахӀ Дела ву шуна. Вовшийн, вай ма-аллара дац, Ӏехо тара а ло вай, делахь Дела Ӏехалур вац шуна вай. Махкахой, керста наха хуьлу шуна майра а хуьлу, тӀом бо, дӀа а кхелха, керста наха доккху шуна сагӀа а доккху, гӀо а до, оьрсийн маттахь аьлча, пожертвование эр ду кхин дац, Ӏедало доцуш, обычные люди олу оьрсийн маттахь аьлча, школан гӀо деш, шечота, детский садан гӀо деш, хийла вайна аренца болчарна хийла нахана гина-кх дац, Ӏуьйранна хьалагӀаьттинчу хенахь, почтовый ящик чохь хьо кехат ду дац хьаьжча, чу 100 евро кхуссу а, 200 а, 300 евро кхуссу а дац, делахь кхечу хьадисехь боху Дала. Пайхамара аьлла-кх, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, кхечу хьадисехь: ХӀуъа иза делахь башхо яц, Делан дуьхьа доцург цхьана моттарш еш хуьлийла иза, цхьана гайтархьама хуьлийла иза, я кхин цхьа агӀо йолуш хуьлийла иза, Делан дуьхьа доцург иза къобалдеш вац АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Я АллахӀ Дела, моттарнашах лардехьа тхо, я АллахӀ Дела, тхоьца и моттарнаш елахь, цунах хьалха дахахьа тхо, я АллахӀ Дела, оха еш йолу Ӏамалш хьайн дуьхьа ехьа, уьш къобалъехьа, махкахой, вайн нияташ цӀандан деза шуна вай массара, уггар хьалха аса а тӀехь. ЛадугӀурна Дала диканца бекхам бойла шуна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.